Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Subscribe goró añár channeloré, ar bell iconoré sibite noforáiyo. Muúmikká zudi endilla interesting video ókkol faito mone hoódde óite gile onorá subscribe gorí rakó, free, honó thiañ sára, thiañ noloi. Aziya añára Allaye sábaile saiyúm kissú personal question, mani personal information, tuáñr nizor babote keéngoríyoré suala sali goríba, bade mani maincé goríle keéngorí juab diba, yiánor cíkaiyúm Allaye cíkabaile. Foila cúrur mazé ze honó maincóre mani bicí sual goré yián óilde, "What is your name?" Mani tuáñr nam ki nam? Juafor mazé ki hoó foribó? "My name is Shafiqul Islam." Añár nam Shafiqul Islam. Ya tuáñr nam ziyán nisottú lal dak asé de yíanor mazé tuáñr nammán buá gorá diba. Shafiqul Islamor zagar mazé oinno arekkán diba diri. Dui nombor mazé óilde, "What's your father's name?" Tuáñr bafor nam ki nam? Father's, saf goríyoré kiyal raká foribó. "What's your father's name?" Tuáñr bafor nam ki nam? "My father's name is Hussain." Mane, añár bafor nam Hussain. Tóile, "What is your father's name?" What is ó hoi fariba, what's eno hoi fariba. "What is your father's name?" Tuáñr bafor nam ki nam? "My father's name is Hussain." Añár bafor nam Hussain. Tuáñr bafor nam tuñí Hussainor zagat diba diri. Maar nam fusár luwa foille, "What is your mother's name?" Tuáñr maar nam ki nam? "My mother's name is Afana." Ekkán ene dilam eri, antaijja ekkán dilam. Tuáñr maar nam ziyán híyan, Aisha óile Aisha, Fatema óile Fatema, ziyán óibo yían diba. Tóile, "What's your mother's name?" Tuáñr maar nam ki nam? "My mother's name is," tuáñr maar nam hoiba. "My mother's name is Aisha. My mother's name is Zahara. My mother's name is Fatema." En hoiyóre hoiba. Añár maar nam e nam, añár maar nam e nam, en gilari. "What is your teacher's name?" Tuáñr ustador nam ki nam? "What is your teacher's name?" Tuáñr ustador nam ki nam? "My teacher's name is Shafiqul Islam. My teacher's name is Shafiqul Islam." Tuáñr ustador nam ziyán híyan tuñí diba. Mane, eçé Shafiqul Islamor zagar mazé Rafiqul Islam, Muhammad Taqi ar zon, ze honó zonore diba diriyan. "What is your school's name?" Tuáñr iskulor nam ki nam? "My school's name is Rohingya English Club." Añár iskulor nam óilde Rohingya English Club. Tóile eçé añí Rohingya English Club hoiyóre di añár iskulor nam. Kintu tuáñra tuáñrar iskulor nam diba. Tuáñrar iskulor nam diba. "What is your school's name?" "My school's name is Rohingya English Club." "How many brothers and sisters do you have?" "How many brothers and sisters do you have?" Tuáñttu hozon bái boin asé? Bái, hozon bái, hozon boin asé, fusár loi diya. "How many brothers," hozon bái, "and sisters," and ar hozon boin, "do you have?" Tuáñttu asé? "I have two brothers and two sisters." Añáttu duizon bái asé, duizon boin asé. Three tákile three, mani tinzon boin asé, duizon bái tákile two brothers, three sisters. Zetozon bái boin asé, hetozon two zagar mazé nombor gín bodoli diba. Bas, fúrai zaibo ham. Asan. "How many siblings do you have?" Tuáñttu hozon bái boin? Bái boin ekku fúañti hoitó sailé siblings. "How many siblings do you have?" Tuáñttu hozon bái boin asé? "I have four siblings." Añáttu sairzon bái boin asé. Bái hozon, boin hozon óile, "How many brothers and sisters?" Ar zodi bái boin hozon ekku fúañti fusár loile, siblings. Buzá aiccé né hotá? Mani, uánor zagar mazé "How many brothers and sisters do you have?" Yíanor zagar mazé yían estemal gorá zaibo, uánor zagat yían estemal, yíanor zagat uán estemal gorá zaibo. Ekkán arekkán ola estemal óibo. "How is your family?" Tuáñr family keén asé? Tuáñr foribar keén asé? "My family is fine." Mani ki, añár foribar, family gom asé. "My family is fine, good." Ze honó ekkán hoi fariba. "How is your father?" Tuáñr baf keén asé? "He is well." Bála asé, gom asé. Tóile bazu thaimor mazé de asé, tuáñr baf keén asé fusár lowa. "How is your father?" "He is well." Íba bála. How is your mother? Tuáñr maa keén asé? Gom asé né náki nái? Fusár loddé. She is fine. Íba gom asé, fine asé. Have you got any children? Tuáñttú fuain sáin asé né? Do you got any children? Tuáñttú honó fuain asé né? Yes, I've got four children. Ói, añáttu sairzon fuain asé. Two sons, duizon morot fuain, and two daughters, ar duizon zíain. Duizon morot fuain asé, ar duizon zíain asé. Tóile zodi no táke dé óite gile, tuáñre zodi engori sual goríle, "Have you got any children?" Tóile tuáñttú no táke dé óite gile, "No, not yet." Aijjó no, aijjó fuain sáin no óibo. No, not yet. How old are you? Tuáñr boyos ho bosór, mane tuñí ho bosór óiyo? How old are you? I am 25. Añí 25 bosór. Ar dhíla gorí hoi faribá, I'm 25 years old. Añí 25 bosór óiyi. Duní mikká hoi fari. What is your telephone number? Tuáñr telifon nambár ki? My telephone number is +6018252713 7. Ibá óilde añár telifon nambár. Tuáñra eggúa fusár loile tuáñra eggúa diba diri. What is your address? Tuáñr address ki? Tuñí hon address ot táko, thíkana ki? My address is Nong 6A, Lorong 1, Desa Palawan, KM 6, Jalan Ampang, 55100, Kuala Lumpur. Yián óilde añár address. Zodi fusár loile, "Where are you from?" Tuñí hontú ba hon farattú, hon decóttun fusár lodde. I'm from Myanmar. Añí Bormattún. I'm from Myanmar. Añí Bormattú aiccí de, Myanmarttú aiccí de. What is, otóba what's your village? Tuáñr fara ki? Farare hoó de village. My village is Sommunya Fara. Tóile añí Mongdur Sommunya Fara de tolla, añí yián di, onora ze ze farar, hé fara di faribá, no problem. Where is your school? Tuáñr school hoçé? My school is in Kuala Lumpur. Añár school óilde Kuala Lumpur or mazé. Tóile fusár loile zar school ze zagar mazé, e zagaganor namman Kuala Lumpur or zagar mazé diba diya. Mani in hoi baade inor, Kuala Lumpur asé to, e Kuala Lumpur zagat diba de. Where is your school situated? Tuáñr schoollan hon zagat asé? Tóile, my school is situated in Kuala Lumpur. Kuala Lumpur or mazé asé yián. Tóile in hotár mazé estemal ó, lekár mazé oinno dhilla estemal óibo de. Where do you work? Tuñí hoçé ham goró? I work in KL. Añí KL or mazé ham gorí. Mani KL mani Kuala Lumpur or mazé ham gorí. Where do you live? Stay in. Mani live hoileyo faribá, stay hoileyo faribá. Where do you live in? Where do you stay in? Otóba I live in Malaysia, otóba I stay in Malaysia. Live maniyo tákon, stay maniyo tákon. Where do you live? Tuñí hoçé táko. Where do you stay? Tuñí hoçé táko. I live in Malaysia, I stay in Malaysia. I live in USA, I live in America, I live in UK, I live in German, I live in Japan, I live in China. Zeçé mone hoó eçé hoi faribá tuñí. I live in Saudi Arabia. Tóile aziya óilde mani eddúror mazé furai dir. Incállah ar din gorá faile, mani aró bicí gorí goríyum inor babote. Toi iín dase gorá forede bicí emergency hísafe, añáttu niki zibá eggúa Rohingya English Club or group asé, zibá mani bana English hotá sole de asé, íbar mazé mani noya noya fuain asé, ítara ar iín fusár loile hoi no faro ba, hé hísafor uore ítara intu saiyóre dase bout faida hásil gorí faribó. Ar honikka dase yián hoi no faiba de, mani dase añárar ekka group ot golai de, onan hoi no faiba, kiyá hén hoite gile group íbar mazé manúic mani over ói giyói, híyanolla buli ar oinno manúicore luwa no zaibo. Toi Onorá yó héndilla sailé, mani, Rohingya English Club or dilla, mani de asé Spoken English Club otóba de asé oinno oinno nam diyóre, group ókkol kúliyóre onorá practice gorí faribá. Bout zagar mazé practice goródde laf fai giyé, alhamdulillah. Añárar híbar mazé yó practice gorér fuainde spoken English, baade de asé India tó asé héndilla, oinno oinno zagar mazé yó asé. Toi, zará mani córmai no faribá. Ek nombor añárar koumottú major problem óilde córma de híyan. Córmaile zindigir mazé fonná hásil gorí no faribá. Mani búl hoó de hín, golot hoó de hín beggúnottú yó. Aññí eçé hoóidde eçé añáttu yó bout házar házari golot óibo de táibo. Tóile golot ór bóli de asé aññí no farai no faijjúm, onorá no gorí no faribá. Zará cíkedde asé ítara no cíki no faribá, añáttu golot óibo. Golot hoó de hín ze honó kiyottú yó córmai no faribá. Tóile ek nombor mazé córmore mani bad di féla foribó. Dui nombor mazé dhor. Maincór muúntu hotá hoónor uggúa dhor asé, dhor híbare bad di féla foribó. Tóile córom edde dhor duiyán jinísore bad diyé dé gile incállah kamiyab óiba. Oi, mani, córmai no faribá. Hámaha hoó foribó, practice gorá foribó, practice sára honó dinot de asé ki gorí no faribá, English hotá hoi no faribá. Hé hotálla, mani, ekzon loi ekzon loiyóre English or mazé hotá hoibálla bóliyóre ki goríba, héndilla bebosta ókkol goríba. Mani, message di fare, voice di fare, video di fare, audio di fare, zeto dhilla asé, héto dhilla ar. Ar ziín saá fore híin ekká English ot saibálla, mani, beci giya gorí, kucíc goríba, kiyá héen hoité gile, listening óilde beci dhoóñr hotá. Tuñí ar zonottú fúni fúniyóre añára gura táite mar feçottú honó ekkuwar báca cíkiyóre cíde noó, añára fúni fúniyóre ói diba. Yá yó English ola ókkolor híin fúna foribó. Fúnte, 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 fúnte ítara hoóde hotá híin tuáñrar han salu ói zaibói, demak salu ói zaibói, baade de asé incállah taala hotáre loi faribá. Aññí acá gorí de eddúr óile óiye. Assalamu alaikum.